Gagauziyada 2020-ci yılın sonuna kadar uşaklara deyni dergi gagauz dilindä yoktu. İsteerim getirtmää aklınıza, ani 20-ci yılın bitkisindä, Eni yıla karşı, çıktı gözäl bir dergi, angısı adanılêr uşaklara 0 yaşından 12 yaşına kadar. Ama bir büük insan da aldıynan bu dergiyi elinä, mutlaka meraklan onu siiredecek. Çünkü şıralı renkli gözäl resimnär var, var şiirlär. Bu dergi diil o kadar kalın, ama o kadar meraklı, ani darsımıcınız onu aktarmaa, okumaa, hem dä şindi, ani bu yıl çıktı 10-cu yıldönümünü onun kolverimi, Guguşun. Bunun için lafedecez hem derginin kurucusunnan, onun redaktorunnan, hep ölä bu insanı bileriz nicä türkolog, filologiya doktoru Güllü Karanfil. Sizi selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Nicä keyfiniz? İslää, ama isteerim birazçık sizi doorutmaa. Şindiyä kadar uşak jurnalı vardı gagauz dilindä. Güneşçik, Stepan Bulgarın, ama o birazçık taa büük uşacıklar için. Ama bu kategoriya için, küçük kategoriya için beki dä doorudan da jurnalımız yoktu. Sanêrım, ani te bölä uşak başçası için hem dä birinci, dördüncü klaslara kadar, başlangıç klasları için taa çok bu jurnal. Ona görä sanêrım, ani bu kategoriya uşaklar için bu jurnal var nasıl olsun ilk. Bän ondan da söledim, ani 0 yaşından 12 yaşına kadar siftä bu takım dergicik gördü dünneyi, hem dä onu da görer uşaklar, terbiedicilerin, üüredicilerin dä var kolaylıı kullanmaa onu kendi derslerindä. Halis yardımcı olêr derslerdä история традиций гагаузского народа. Gagauz, dooru, gagauzlar için. Küçücük gagauzlara hem gagauzçıklar için. Dooru. Güllü, neçin Guguşu lääzım insan alsın elinä, analar, bobalar, uşacıklar, üüredicilär, terbiedicilär? Annadasınız, neylän o kadar paalı? Guguşçuk jurnalı küçücük uşaklar için, taa doorusu, hazırlanılan bir jurnal. Da bän sanêrım, ani bu jurnal haves getirecek uşaklara okumaa, bakmaa, siiretmää, resimnemää. Çünkü bu o yaş kategoriyası için yapılan bir jurnal. Renkli, biraz çok renkli bir jurnal. Sanêrım, ani tanıyêrlar üüredicilär dä, analar da, bobalar da. Bu 10-cu nomer. Meraklandırêr. Bu 10-cu, bu bitki nomer. Burada göreriz, rebuslar var, skanvordlar var, boyamalar var. İçlär, boş kutucuklar var, onnarı doldurmaa lääzım. Burada bu diil sade şiir ya da sade annatma. Burada hem dä uşaa çalıştırmak için, uşaa gagauz dilindä birazçık taa dilini zenginnetmäk için yapılan bir jurnal. Burada, bakın, te bölä var gözlemelär adı, te burada görersiniz. Burada boş tekst var. Tekstin bir lafın erinä resimcik var. Da uşak o resimcä bakarak kendisi söleer o lafı. Bu da uşakların söz zenginniini taa da kaavileştirer. Ondan sora burada "İileneräk üürenerim" rubrikası var. "İileneräk üürenerim". Burada da genä bilmecelär, da uşak bilmecenin sonunu kendisi lääzım, cuvabını kendisi lääzım bulsun. Sora burada "Sän bilersin mi? Sän bilersin mi?" rubrikası var. Burada da uşaklar için "Sän bilersin mi, kaar neçin yaayêr? Sän bilersin mi, yaamur neçin yaayêr? Bilersin mi, kuşlar nasıl uçêr, nasıl düşmeer, neçin düşmeer? Bilersin mi, gölün, denizin suyu neçin tuzlu?" Te bu küçük uşaklar için uşak dilindä yaşamaktan bilgilär veriler. Da o, bän sanêrım, uşaklara diil sade dilini geliştirer, ama uşakların dünnä görüşünü dä geliştirer. Bän isteerim sölemää, sizdä şindi gözäl bir rubrikayı var nicä sölemää, kiyadın içindän açıkladınız. Alıştık, ani uşacıklar çeketän lafetmää, hep bir hepsinä çok-çok soruş koyêrlar. Neçin bu? Neçin bu? Neçin bölä? Neçin başka türlü? Şindi büüklär dä gibi, uşaklar gibi olêrlar, da onnar uşaklara sorêrlar, ölä mi? Bulakana cuvapları bir erdä, çeketän uşacık kendi fikircinnän düşünmää. Bunu çok vakıt da tutacek aklısında. Dooru, dooru, dooru. Pek dooru. Sora burada herbir jurnalda "Tanışalım mı" rubrikası var. "Tanışalım mı" rubrikası: hayvan ya da bir kuş kendisini annadêr. Benim adım turna. Bän, boyum bu kadar olêr, bän bunu beenerim, orada uçêrım, orada gezerim, benim yuvam bölä olêr. O annadêr kendisini dä bölä, bu türlü uşaklar alışêrlar tabiatın varlıklarına, tabiatın gözelliklerinä, onnarın kıymetini bilmää, onnarı korumaa. Sanêrım, ani doorudan da gözäl, akıllı, ekologiyayı sevän, çünkü burada ekologiyaylan baalı tekstlär dä var. Ekologiya, yani, tabiatı koruyan, hayvannarı koruyan, ana-bobaya saygı duyan, bayraamıza, gimnimizä, vatanımıza saygı duyan tekstlär var, şiirciklär var. Bakın, bizim birinci rubrikamız her kerä olêr "Bän bu halkın evladıyım". "Bän bu halkın evladıyım". Bu nomerdä biz çekettik vermää lafet gagauzçacıların portretçiklerini. Koy onnarı hepsi görsün. Ani bu uşaklar lafederlär gagauzça, ani bu uşaklar Gagauziyanın, gagauz dilli Gagauziyanın gelecää deyelim. Da koy hepsi görsün, onnarı tanısınnar. Bän sanêrım, ani bu uşaklar gelecektä türlü proektlerä var nasıl girsinnär, çünkü onnar gözäl kullanêrlar dili. Da biz isteeriz bu uşakları taa da üst uura çıkarmaa. Te ikinci nomerdä dä genä bölä bir rubrikamız. Bu rubrika bizdä hep vardı. Bu rubrikada biz ne yapêrız? Bu rubrikada uşaklara dilin gözelliini göstermää çalışêrız. Vatana saygı, anaya, bobaya saygı, dedelerä saygıyı üüretmää, aşılamaa çalışêrız bu rubrikada. Kimär kerä vatanı sevän, dili sevän küçücük dörtlüceklär, şiirciklär dä vereriz. Bu da uşak başçasının üüredicilerini pek sevindirer, çünkü eni şiirlär. Ha, bunu da isteerim sölemää, ani bu jurnalda eski materiallar olmêêr. Herbir jurnal mutlaka eni materiallarlan geler. Üüredicinin hem dä uşaan önünä çıkêr. Da bän sanêrım, ani bu gagauz uşak literaturasını geliştirer. Bu uşak gagauz literaturasını ister-istämäz geliştirer. Çünkü jurnal çıkêr, eni materiallar çıkêr. Ama taa ileri bizim uşak literaturamız, gagauz uşak literaturamız, var nasıl demää, ani birazçık yufkaydı. Çünkü bir-iki yazıcımız vardı, uşaklar için yazan. Tanasoglu, oy, Tanasoglunun da şiirleri var. Ama Todur Marinogluyu var nasıl söleyelim, Todur Zaneti var nasıl söleyelim. Onnarın bölä uşaklar için ayırıca kiyatları, poeziya veya, ya da prozaları var. Ama ne yazık, ani pek çok diildi. Ama şindi pek aktiv pay alêr bizim genç yazıcılarımız, genç yazarlarımız deyelim. Aleksandra Kristova, Olga Kılçık İvoglu, Valentina Bujilova, Elena Karamit gibi yazıcılarımız yardımcı olêrlar bizä bu nomerleri hazırlamaa. Hem dä söleyim, ani jurnalın korektoru Elena Karamit. Bu komanda için, komanda isteerim sizä sormaa. Komandamız var, var, var. Komandamız var, pek sıkı çalışêrız, dizaynerimiz var. Biz birliktä bir komanda gibi, bizim bir WhatsApp grupamız var. Orada ne lääzımsa jurnallan baalı biri-birimizä yazêrız. Ha, bän taa bir yazıcımızın adını unuttum sölemää. Galina Danacı da bizimnän diil çoktan eklendi bizim komandaya. Te kim yazêr uşaklar için şiir, annatma, biz onnarı bizim komandaya alêrız da bän sanêrım, ani gözäl işlär ortaya çıkarmaa çalışêrız. Komandanıza girändä kimi sıraladınız? Bunnar hepsi dä üüredici. Kim üüredici çalışmış, kim çalışêr. Onnar hepsi üüredici, onnar bilerlär hepsini, uşakların psihologiyasına uygun, pedagogikaya uygun, hiçbir uşaan psihologiyasına zarar vermedän annatmalar mutlaka islää alaa üüreder. Herzamankı gibi biz nasıl uşakları üüretmää çalışêrız, nasıl görmää isteeriz, ölä dä bizim annatmalarımızda bunnar var. Taa bir şey sölemää isteerim. Bu jurnal daadılêr Gagauziyanın hem dä Ukraynanın şkolalarına, Ukraynaya da gider bizim jurnalımız. Ne yazık, ani bu yıl sadece sponsorluu sadece Gagauz dilini koruma fondu götürer. Ona görä bu yıl biraz jurnalımız iisik. 1000 nomer çıkêr. Ama şindiyä kadar Türkiye bizä yardım edärdi. Ama bileriz, ani Türkiyedä çok çirkin bir er tepremesi oldu. Da onnar bu proektleri durguttular. Onnarın yardımınnan, yurtdışı türklär akraba topluluklar yardımınnan 2 yıl bizim jurnalımız 3000 çıktı. Yani, taa doorusu, iki sponsorumuz hep oldu bizim. Biri Yurtdışı türklär akraba topluluklar başkannıı, öbürü dä Gagauz dilini koruma fondu. İkisi birliktä her kerä yaptık. Ama ne yazık, ani şindi bän herbir uşaan elinä jurnal veremeerim. Ama taa ileri girärdim Kongazın mı, Baurçunun mu küüyünä, herbir uşaan elinä, ikinci, üçüncü, dördüncü klaslara kadar herbir uşaan elinä jurnal verärdim. Ama şindi ölä bir kolaylık yok. Bakalım, gelän yıla genä YTB bizä yardımcı olursa, bän sanêrım, ani genä dä 3000, beki dä 4000-ä çıkacez. Çünkü bän isteerim, ani herbir uşaan sergenciindä, kiyat sergenciindä bu jurnal mutlaka olsun, ki uşaan kendi malı olsun. Bu önemli. Bän isteerim inanmaa, ani bu bir vakıda bölä bir zorluk, ani taa ziyadä çıkamêêr bu dergi. Ama herzaman umutlan yaşêêrız, ani ii vakıtlar taa ileri bizi bekleerlär. Dooru. Derginin içindä siz çok işlär sıraladınız, ne esaba alındı, ne istediniz uşaklara etiştirmää. Bän taa esap aldım, ani türlü temaları açıklêêrsınız, tabiatı alêrsınız esaba, uşakların leksikasını rebuslarlan açıklêêrsınız, uşakların leksikasına taa girän resimnär gibi kaçırılmış laflar, ama resimni, onnar da genä çok gözäl. Onnar kaavilederlär uşakların bilgilerini, bekim akıllarına getirderlär, nesoy laflar kullanêrlar evdä. Burada taa var folklorumuzdan da kimi paycaazlar, bilmeycelär, hep oraya gelerlär. Elbetki. Bunun için çok temalar kaplêêrsınız. Uşaklar da her tarafça mani formasında yazılan şiirciklär, dörtlücüklär, bizim manilerimizin formasını bilersiniz. Başka türlü diil, nasıl bizim şiirimiz, modern şiirimiz, mani formasında yazılan dörtlüceklär dä var. Yani uşaklar o mani formasını korusunnar. O da pek önemli. Onnar da çok faydalı hem dä sorumlu uşak başçalarında, çünkü nesoy yortular yaparkan, şakalı olsun, temaya görä nesoy olsun, yılın zamanına görä olsun. Dooru, dooru, dooru. Onnar da lääzım, hem dä onnar da sorumlu. Bu büük taa yardımcı terbiedicilerä halis uşak başçalarında. Dooru, dooru. Hem dä büük yardımcı. Bilerim, ani bişey taa istärsiniz guguşçuk için tamannamaa? Bekim. Söleyim, ani yılda dört kerä çıkêr jurnalımız. Aha. Bu yıl 4000 jurnal çıkacek, biner nomer çıkêr, 1000 nomer çıkêr bir sezonda deyelim. Çalışêrız herbir sezonda, herbir yıl zamanına bir nomeri çıkarmaa. Ölä dä lääzım, bana kalsa, semestr ölä olêr. Yaz nomeri çıktı, oy, ilkyaz çıktı. Bu 10. nomer, bu ilkyaz nomeri. Biraz para geç geldii için ölä oldu. Şindi yaz nomeri hazır. Biraz geç kalêrsın. Bän sanêrım, ani yok zararı. Jurnal jurnaldır, yazı yazıdır, yok zararı. Şindi yaz nomeri çıkacek, güz nomeri dä hazırlanêr artık çıkarmaa. Çalışacez beki dekabrä, beki yanvara kadar kışı da çıkarmaa da olsun, 2023. yılın dört nomeri hazır olacek. Da genä para koyuldu. Fondtan genä paramız var, koyuldu. 2024 için genä jurnalımız çıkacek. Beki 1500 çıkacek bu kerä. Birazçık parayı zeedeletmiş bizim fondumuz, burada Gagauziyanın fondu. Türkiye dä birazçık yardımcı olarsa, beki dä 3000, 4000 yapabilecez. Pek istedim sormaa, kim resimneri hem dä düzer derginin resimnerini, çünkü büüklüünnän alêrsın da o kadar meraklı onnarı siiretmää, ani onnar ne zeedesi var, ne dä azlıı, tam hepsi eri-erindä. Bän isteerim sölemää, ani şindiyä kadar te açan bizim 2 yıl içindä bizim 3000 nomerimiz çıktı, bizim paramız islää da bizim pek gözäl resimcilerimiz vardı. Herbir sayfayı resimcilär hazırlardı. Herbiri demesäk tä, annatmalar, şiirlär, te neredä lääzımdı, biz mutlaka resimciyi çalıştırardık. Ama bu yıl pek resimci çalıştıramêêrız, çünkü paramız biraz kıt. Çalışêrız o resimciyä verilecek paraylan uşakların elinä jurnal vermää. Ama dediim gibi, gelän kerä, gelän yıla zeedelenersä bizim paramız, genä isteeriz kullanalım resimcileri. Resimcilerimizin adını söleyecäm. Resimcimiz Natalya Kojukar, bu onun işi. İçindä ne yazık, ani başka resimci işi yok. Taa çok dizaynerimiz saa olsun. Dizaynerimiz pek gözäl bulêr renkleri, donadêr sayfaları. Bu şekildä sanêrım, ani uşaklara da meraklı olêr bu jurnal. Ama bizdä lääzım olsun kendi koloritimiz, kendi koloritimizi lääzım gösterelim, kendi milli giiyimimizi bu uşaklar için, taa bir, nasıl desek, o dillän verdiimiz materiallardan başka uşak için bir dä milli kimniini oluşturêr bu resimnär. Ölä düşünerim. Şindi bilmeerim, soruşum uygun mu olacek mı, diil mi sizä deyni uygun, ama açan başarıldıydı proektiniz "Masal küpü", ondan sora yollandı dergi "Guguşçuk", ölä mi? Dooru, dooru, ölä oldu. İlerdän nesä fikiriniz var mı? Çünkü bilerim, ani siz çoyu işleri alınêrsınız, her erdä kendinizi çalıştırêrsınız. Bän söleyim bölä, "Masal küpü" bitti. Sora bän dedim, yapalım bir jurnal, "Guguşçuk". Kocam da her kerä, hadi sän yaparsın, sän yap, sän yapaysın. Hep benim yanımda oldu benim kocam, saa olsun. İnandı. Yap bunu, mutlaka sän yapacan. Bu jurnal, bir ilk nomeri bän kendim hazırladım. Hiç bilmäzdim, sponsor bulacam mı, bulmayacam mı. Nomerim hazırdı. Gözäl. Resimci çalışmamıştı. Ama dizayner pek gözäl hepsini koymuştu, oturtmuştu. Da bän danıştım, bizim bir, o zaman politikada bir adamdı. Danıştım ona. O dedi, bän, dedi, 1000 nomer çıkaralım hemen. Parayı verdi. 1000 nomeri çıkardık. Bän sevinçlän giderim, getireriz Kişinövdan. Kişinövda çıkêr bu jurnallar. Sevinçlän geleriz Komrada. Da kendi YTB-dän olan bizim koordinatorumuz Fazile hanıma videosunu çekerim, deerim, Fazile hanım, paylaşmaa isteerim sevincimnän. Ondan yaptık o kiyatları. O proekti Fazile hanımlan, YTB ilä yaptık. O bizim koordinatorumuzdu. Videosunu çektim, o gördü, dedi, a, biz, dedi, bu jurnala yardımcı olalım, dedi. Te ondan sora dedi, hadi proekt yapalım. Saa olsun, o denedi, o kendisi dedi, biz yardımcı olalım bu jurnala. Kaç nomer çıktı? Dedim, 1000. Hadi 3000 çıkaralım. Hadi. Da ölä-ölä YTB başka bir proektä girdi bizimnän. Kendileri istedilär, görüncä jurnalı beendilär. Onnar saa olsunnar, onnar her türlü yardım etmää çalışêrlar. Neredä ne görerlär, hadi, onnar sevinerlär, açan herbir uşaan elindä bir gagauz jurnalı var. Onnar sevinerlär, açan gagauz uşaklar gagauzça lafederlär. Yani Türkiye doorudan da seviner bu iş için. Ani biz dilimizi çalışêrız ilerletmää. Güllü, bir dä yok nicä sormayım sizä. Şindi tezdä Türkiye Cumhuriyeti nışannayacek 100-üncü yıldönümünü. Dooru. Bu da genä bir yıldönümü, angısını o kısmetli o insannar, kim yaşêêrlar bu vakıtta, 100-üncü. 100 yıl, bu büük bir data. Siz kendi sayfanızda, "Ana dilim", genä geliştirersiniz şiirleri, angılarını adêrsınız bu yıldönümünä. Dooru. Onun için birazcık kısacık. Ha, kısacık. Çok saa olun bu soruş için. Çünkü önemli, bän sanêrım, ani ana-bobalar da şindi siirederlär bizi. "Ana dilim tatlı bal" grupasında bölä bir haber yaydım, video haber. Neredä bän rica ettim, yalvardım ki, kısacık şiirleri, ister türkçä olsun, bir dörtlücek var nasıl olsun, ister gagauzça olsun, kutlamaa bizim kardaş ülkemizin, kardaş devletimizin yıldönümünü, 100-üncü yıldönümünü. Kısacık videoları "Ana dilim tatlı bal" grupasına bekleriz. Saygılı analar, bobalar, saygılı uşaklar. İster gagauzça, ister türkçä. Küçücük bir dörtlücek, bir küçücük bir şiircik, ama önündä kutlama lafları da olsa çok ii olur. Çok saa olasınız. Sizä dä fikir için, ideya için. Var umudum, ani ana dili bölümünä girän insannar, bekim taa kendileri dä katılaceklar, başkalarını teklif edeceklär. Çünkü bunu işittik, bunu göreriz, bunun için saa ol sizä söleeriz. Çok saa olun. Kutlêêrım 10-uncu nomerin "Guguşçuun" çıkmasını. Sizi dä, bizi dä, terbiedicileri dä, ana-bobaları da, uşacıkları da. Çok saa olun. Proektlerinizi ilerledäsiniz, kolay gelsin. İsteerim bu nomerin 100-üncü yılı da olsun, 100-üncü nomeri dä çıksın. Saalık olsun. Biz bitirecez, biz yaşamayacez o kadar, ama başkaları yaşasın da "Guguşçuk" jurnalı hep yaşasın. Saa olasınız. Çok saa olun. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında "Guguşçuk" jurnalın hem kurucusu, redaktoru, filolog, türkolog Güllü Karanfil. Büünkü gündä dä Güllü çalışêr Komrat devlet universitetindä, götürer dersleri bizim studentlerä deyni. Sizä ii bir gün dileriz. Çok saa olun. Saa olun, ani katıldınız programamıza. Programamız ilerleer. Çok saa olun. Saalıcaklan. Saalıcaklan.